my gate man homework. You be mumu. This man. Wetin be Hello? this? Wetin be Excuse me. Wetin be this? Wetin be this? Excuse me. Hi. My name is Opanka. So, wetin be your name? Sorry, my name is Jennifer. How can I help you? You know, you're a fine girl. You know that company wey dey there? I mean, it's one of my company. I just want to spoil you. Just give me your number. I will spoil you. You no go regret am. Can I have your phone? You dey use your function to play. Fine girl. You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. Hey. You are doing rubbish. You think that you are doing. Where this boy na? Opanka, abi wetin dem dey call am? Where Opanka? Where you dey? Come here. Bring which spanner? You dey bring 22 ring. Since 2 years wey you dey here, you no know wetin be 22 ring. Okay, I think say na him be this. Bring which spanner? 2 years now. You dey go front abi you dey come back? Your mate go dey run front, you go dey run back. Na him be say if I no carry you comot for village, for don rot you. Oga, I think say na even farm you no go fit do sef again. I no know. I think say na the thing be this. Na one for you o. 14 spanner, 2 years now. Oh, in short, you don fall my hand. No vex, abeg. If no be say you be my junior brother, no vex. I for don send you back to your parents. Come on, come on, come back here. Where you dey go? Why you no wan get head for life? Good afternoon, sir. Good afternoon, madam. Madam, do you know him? Yes, I knew him. Wetin be this? Wetin be this? This estate. Told me that you have this estate. Have so many cars. That is even richer than Dangote. Ah ah. So this is your shop. Opanka, you. For this reason, no food for you this afternoon. No, Oga, you know say I no dey use afternoon food play. Oh. Eh? Come on, get away from me. Come on for here. What's your problem? Sorry, no vex. Madam, abeg, I go fix your car, put everything in order. It's my boy. I just take him back from village now. Na from village I for carry am. 2 years he no sabi anything.